e raica na mata ni tamata ena siga ya. Okay. Qori na vakasama tou sa na vakarau vakaraica vakamalua na vakasama. E taura mai vei ira na ititoko, me dua na ititoko me baleta na nodra mataqali yadua. Qo na ivakaraitaki ni lewa. Na ititoko e ivakaraitaki ni lewa e tiko vua e dua, se na kaukauwa beka, na authority e tiko vua e dua. Kei na ka me tou sa na vakacakava, tou sa na vakamuria na iyaloyalo oqo. Qori me vaka ga tukuna tiko na Same 23, e? Kevaka au sa lako ena loma ni buca ni yaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca, ni kemuni sa tiko vata kei au. Ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanakilagi. Okay, tou sa na vakarau toso oqo me tou vakaraica na vakasama ni ititoko, na cava e salavata mai kei na ititoko. Nanuma era bula tiko oqo, e nodra lako mai na loma ni lekutu, e nodra tui na Kalou, e nodra bete o koya, ka nodra Kalou tale ga, the theocracy. Okay, ni tukuna tiko o koya me biu na ititoko, o ira sa kila tiko na cava dau vakayagataki kina na ititoko, na cava e kauta mai na ititoko. Tou sa na lako me tou sa lai vakaraica ni ititoko, dua na vanua e vakayagataki tiko kina, o koya dau vakayagataka o ira dau vakatawa sipi. Me vaka kaya tiko na Same 23, tou se qai wilika oti mai ya. Okay, a yaco na italanoa oqo, a sa kaya vua na Kalou, oqo Jiova, na gauna sa waqa toka kina na vunikau, rau sa veitalanoa kei Mosese. Sa qai taroga o koya, a cava oqori ena ligamu? A cava tiko oqori e ligamu? Kaya sara vaqo o Mosese, a ititoko. Okay? Kalougata. Na yaco na veitalanoa rau vakacakava tiko. Okay. Na gauna sa talai tiko kina o koya me sa lako, tukuna vua na Kalou, raica Mosese, mo kauta na ititoko. Nomu ititoko oqori kauta, kauta. Ko na ititoko au vuke me gata qo. Kauta vata kei iko, mo lai vakayacora kina veivakatakilakila mai Ijipita. Na gauna qai kau kina na ititoko, sa veisau na yacana na ititoko nei Mosese. Sa mai tukuni qo, a sa kauta na ititoko ni Kalou ena ligana. Okay? Ititoko, it comes with authority. E vakatakilakilataki, vaka e tukuna na Kalou. O koya ga e sa na kubu na nona ititoko qori, o koya au sa digitaka. Okay. Sa lako qo na ititoko ni Kalou. Tou lai raica mada Ijipita. Na kaukauwa e tiko vua na ititoko. Koya e cakacaka yaco tiko kina na Kalou, me vakaraitaka o koya o cei e matataki tiko. Ititoko qo sa tukuna ititoko ni Kalou. Ni sa vosa vei kemudrau ko Fero, ka kaya, drau vakatakila e dua na cakacaka mana me kemudrau ivakadinadina. Okay. Kaya na Kalou vua, mo qai kaya vei Eroni, mo taura na nomu ititoko, ka viritaka ena mata i Fero, ia ena qai vuki me gata. A rau sa laki curu vei Fero ko Mosese kei Eroni. A rau sa kitaka me vaka ka vakarota ko Jiova. A sa viritaka na nona ititoko ko Eroni ena mata i Jiova, kei na matadra na nona tamata. Sa vuki me gata. Okay. Raica qo, tou sa mai sarava vakalailai ke. Na ititoko nei Eroni ka matataki ira na matavuvale nei Livai. Me laurai kina o cei sa digitaka na Kalou. Qo na vanua se tekivu vakayagataki tiko mai kina na ititoko. Kolotaka koya matai Fero, e? Vuki me gata. E. Raica tale na Lako Yani wase 7, tikina 15 ki na 17. Raica kau na yavita na wai ni uciwai ena ititoko sa tu e ligaqu. Ia ena vuki kina me dra, ia na mate na ika sa tiko ena uciwai. Ena boi ca tale ga na uciwai, a ra na ca ni gunuva, cata ni gunuva na wai ni uciwai ko ira na kai Ijipita. Tikina 19, sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova, mo kaya vei Eroni, taura na nomu ititoko ka dodoka na ligamu vaka ki na wai e Ijipita. Vaka ki na nodra uciwai lalai, vaka ki na nodra, a raica. Qo na vanua e vakayagataki voli tiko mai kina na ititoko nei Eroni. Sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo kaya vei Eroni, dodoka na nomu ititoko ka tu e ligamu vaka ki na uciwai lalai kei na uciwai nadrano kece ya, a ra ladelade mai na boto. Okei, tou toso. Wase 8, tikina 16 kei na 17. Qai lai vakawilika kece na wase ni vola nomu gauna, e? Ena vuku ni nodatou gauna. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, mo kaya vei Eroni, mo dodoka na nomu ititoko ka yavita na kuvu ni vanua, me vuki kina me kutu. Vakayagataki tale na ititoko. Na ititoko tiko ga qo ko qai lai vakayagataki ya. Vakayagataki tale na ititoko. Ra cakava mai o ira na O ira na ilawalawa ni dau caka mana nei Fero, me ra saga me ra sabaya vaka era dau cakava tiko i liu. Era qai cakava qo, sa ra sega ni kauta tani rawa ira na kutu. Vaqo ira sa, e? Sa dua tani qo. A ra sa vaqo Fero, vakacava? A ra kaya mai o ira vei Fero, oqo na iqaqalo ni liga ni Kalou. A ititoko koya lako qo, qo e sega tale ni dua na ka. Qo na iqaqalo ni liga ni Kalou. A taura na iqaqalo. Keu sa na tako mo lesu tale ki na vanua veitalanoa tou a cakava. Tukuna o ratou, sa lako tiko qo na iqaqalo ni liga ni Kalou. Ni yaco Ijipita, na iqaqalo ya, koya vola na nona ivunau, na eiduth, na ivakadinadina ya, ena vatu raraba e rua. Okei, au nuitaka ni sa na matata tiko na noda veitalanoa ni da toso tiko. Lako Yani 9:23. Sa dodoka na nona ititoko ko Mosese vaka ki lomalagi. Sa vakayacora na kurukuru ko Jiova kei na uca cevata. Sa cici voli e dela ni vanua na buka waqa. A dua na ka vakadomobula. A sa vakatauca ko Jiova na uca cevata e dela ni vanua ko Ijipita. A rogoca? E kurukuru, e uca cevata. Qai cici voli tiko na cava? Na buka waqa ena loma ni vanua qo. Via vakaraitaki tiko kina authority. O cei e nona tiko na lewa? Taura ga na ititoko qo, koya na ititoko ni Kalou qo. Ko Jiova ga ititoko ni Mosese, sa mai ititoko ni Kalou nodratou lako mai qo. Ni dusi cake ga vaka ki lomalagi. Bang. Mani dua na ka e yaco tiko. Wase 10, tikina 13. Sa dodoka na nona ititoko ko Mosese vaka ki na vanua ko Ijipita. Gutugutuwa mai na vodre. Cagi, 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 cagi toka. Kida na mataka. E? Bogi ya, ra rubi toka na cagi, livaliva. Okei, cava yaco? Kida na mataka, basika na vodre. Kudrukudru o ira na tamata. Lako Yani 14:16, qo na bati ni wase damudamu. Sa ra tagi na Isireli. Rai o ira e muri, sa ra raica sa kuvu mai na vanua. O kila, mataivalu ni Fero sa lako mai qo. Rairai liu, raici ira na wase damudamu. A leqa sa tu qo. Tagi, sa qai caka na veitalanoa, tukuna na Kalou vei Mosese, cava sa tagi kina vei au? Vosa ga vei ira na Isireli me ra lako ki liu. Ni ra sa toso rawa na Isireli, era sa toso e liu. Ia o iko, mo taura ga na nomu ititoko, ka dodoka yani na ligamu vaka ki na waitui, ka wasea. Raica na ititoko, e vakatakilakila ni authority. Lako tiko qo na ivakatakilakila ni nona veidigitaki na Kalou. Se o cei me veiliutaki? Se o cei ena vakarorogo kina o koya me vakayacora na lomana ena vukudra na nona tamata? 17:9. A sa kaya vei Josua ko Mosese, mo digitaka vei keda eso na tamata ka lako yani me veivala kei Amaleki. Ena mataka, kau na laki tu ena dela ni ulunivanua cecere, vanua cecere, kei na ititoko ni Kalou e ligaqu. Yaco tiko kina ivalu, da vakila na italanoa. Malumu ga na liga, malumu na Isireli. Lave cake tale vaqo, qaqa tale o ira. Tiko voli mai na Ikutu 20:11. Sa dodoka na ligana ko Mosese ka tukia vakarua na vatu ena nona ititoko. Sa dave vakalevu na wai. Qo na ikarua ni gauna. A tukuni vua me a vosa ga. Qai samuta o koya vakarua. Kedatou lako mai na imatai ni Korinica 10, tikina e 4. Ni tukuni vaqo, era a gunu o ira mai na vatu vakayalo ko e muri ira, na vatu oya na Karisito. Okei. E a na vuna e sega kina ni me yaco ki na vanua yalataki o Mosese. Baleta ni a tukuna vua na Kalou vosa, qai toro tale o koya na ititoko ya, na ititoko ni lewa, na ititoko ni vakatulewa, na ititoko ni veiliutaki, na ititoko ni Kalou, qai samuta kina o koya na vatu. E a na vuna ya, e raica ga kina o koya na vanua yalataki, na sega ni butuka. Okei. Ei, sa veicadaki na ka qo. Okei. Na ititoko tou vakaraica tiko qo e tiko kina na lewa vua na tamata. Ni dua e toro na ititoko e vakaraitaki. Se iyaloyalo e vakaraitaka tiko na iVola Tabu ni vakayagataki na yaca titoko, na vosa titoko. E vakaraitaki ni kena vakayacori na lewa vei ira eso na ikumukumu tamata. Kei na nodra raica na tamata ni sa vakayagataki na vakasama ni titoko, e solia vei ira na yalo me ra vakarorogo ka muri lewa, vosa ra dau kaya na gone, dui muria ga na nona yatuni. Me ra kila o ira na iyaloyalo cava e vinakata na Kalou me boroya vei ira. Okay, tou raica vica kena tiki ni Vola Tabu. Same 2:9. Ko na voroti ira ena ititoko kaukamea. A raica? Ke ko na wilika na Same 2 i cake, tukuna qori na nona Same na Mesaia. Lako na tikina e 2, 3, 4, lako sobu mai. O na mai raica tiko kina, e tukuni vaqo, era na lako mai na tui me ra veivala kei Jiova, kei koya sa lumuta ko koya. Ia o koya sa lumuta ko koya, kedatou kila tiko, ya na itukutuku me baleti koya na Mesaia. Ni lako mai na Same 2:9, mai tukuni tiko ke, ko na voroti ira ena ititoko kaukamea. O cei tale e taura tiko na ititoko kaukamea? Bera ni oti datou veitalanoa oqo, tou na mai raica kina o cei e taura tiko na ititoko kaukamea. Na ititoko. Qai tukuna vaqo, ko na vorolaki ira me vaka na bilo nei koya na dautulikuro. Toso. Same 23:24, tou sa wilika oti. Ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanakilagi. Ke ra sa lako tiko ira na sipi na gauna ya, nodra bula na sipi. Kevaka ra lako tu na bari ni vatu, ira na sipi na yatudua tu ga. Vakadeitaki ira ga ni ra rai yani, era raica na ivakatawa ni laveta cake tiko o koya na nona ititoko, nona matanakilagi. Matadra o ira rai sara tu ga va e liu. Okay? Order, ra kila ira there is normalcy and stability ena nodra ilakolako. Ni ra raica tiko ira na ivakaraitaki ni ititoko vata kei na matanakilagi. E tale e dua oqo. Oqo me baleta tiko ga na Mesaia. Aisea 31 tikina e 4. Ena lewai ira vakadodonu ga na dravudravua, ka lewa vakadodonu ena vukudra na yalomalumalumu e vuravura. Ena yaviti vuravura ena ititoko ni gusuna. Vei kemuni na dau vuli Vola Tabu, kila macawa mai qo sa na tekivu tiko talatala Lepani ena vuli Vakatakila, o ni na raica tale tiko oqo. Na ititoko ni gusuna. Na cava soti e lako mai gusuna? Ena yaviti ira kina na tamata o koya. Vakatokai tiko ke na ititoko ni gusuna. Ia ena icegu ni tebe ni gusuna ena vakamatei ira na ivalavala ca. Ena kena ivau ni tolona na yalododonu kei na yalodina. Sema tiko mai na macawa mai qo sa na tekivu kina na vuli ni vola ni Vakatakila, tolu na siga dua na macawa. Vei talatala Lepani, o ni na mai raica kina na veivakasama oqo, ni na lai serelaka tiko talatala mai na ivola ni Vakatakila. Okay. Au sa biuta toka oqori ni vosota dou tala na vo ka curu cala tu. Kalou na noda ivakatawa. Okay. Yaloyalo na Kalou na noda ivakatawa. Ni ra raica tiko ira na ititoko ena loma ni kato, dua sa tukuna vei ira na lewa. Meda vakarorogo. O keda eda tamata lewai. Na ititoko e ivakaraitaki ni vakatulewa kei na ulu ni veiliutaki ena noda tiko oqo. Okay. E sega wale ga ni o koya. Ira kila tiko na ititoko dau vakayagataka na ivakatawa me raici ira na sipi. Au sa na lesuva oqo na veitalanoa keda tou a cakava tiko mai ena imatai na kena dola na itukutuku oqo ena viavia rauta beka na va na macawa sa oti. Tolu beka, e? Okay. Na dua na taro, Tavodi? Sega? Ai, okay. Sega, okay. Sega. Okay. Tou sa na vare, tou na lesu tale ena yaca keda tou a cakava tiko mai. Tou a vakamuria mai noda tou a vulia. Okay? Na yaca kece e vakayagataki tiko me baleta na vale tabu. E tu vata na kena ibalebale. Dua na kena ibalebale keda tou a taura tiko mai. Au a tukuna vei kemudou ni ke so na yaca keda tou na lesuva. Okay. E na tent. Okay, tent of meetings. Se vale laca. Aisea 38:12. Sa cavuti tani na noqu vale, ka sa kau tani vei au me vaka na vale laca ni vakatawa ni sipi. Qo na gauna e tukuna tiko o Esekaia. Okay. Na gauna e tukuni kina tent of meetings, na vosa era vakayagataki tiko, era kila na Isireli, tukuna na Kalou. Me vale ni nona, me dou mai tavaki ira, e vale laca. E yaloyalo sa raici ira na Kalou, e tukuna tiko vei ira ni o koya e lako tiko oqo me ivakatawa. E nodra ivakatawa o ira era vaka na sipi ena ilakolako ra lako tiko kina. Sega ni ka vakidacala ya, mai raica na Same 95, tikina e 11, me baleta na ilakolako mai Ijipita. Tikina e 7, ni sa noda Kalou ko koya, ko i keda na tamata ni nona vanua, kei na sipi sa tubera ko koya. Sega ni ka vou, sega ni ka veivakidacalataki ya vei ira. Era sa kila tiko ni o koya na nodra ivakatawa, ena vuku ni vosa tukuna o koya me tara e dua na vale laca. Vale veitavaki, vakayagataka tu na vosa vakaperitania na tent. Me ra dau sota kina. Vei ira, e iyaloyalo ni vakatawa ko me vakaraici ira. Tou sa lako mai na loma ni Vola Tabu, tou raica, e a sara ga na ka ra mai vakavola tiko o ratou Tevita. Baleta ni ratou kila tiko o ratou na tent of meetings. Vale laca ya, dua na yaca e vakatokai kina na vale tabu. Kena ibalebale na dabe tiko mai kea na ivakatawa. Me vakaraici ira tiko na Isireli. Me vaka na nodra tuberi ira tiko, me vaka na sipi. Ke ra sega ni kilai koya tiko. O koya e digitaki Mosese, e tukuna vei Mosese, Mosese, kauti iratou Eroni mai, vakatabui iratou me ratou bete vei au. O ratou me ratou na veiqaravi tiko ena loma ni vale oqo. E vale tabu, e vale ni veitavaki, e tent of meetings, ko au tukuna tiko ya. Ke o ratou mai matataki koya tiko, o ratou mai cakacaka tiko ena ruku i koya na ivakatawa levu. Ke vakatawa tiko na Kalou, ia, me ra sipi o ira na Isireli, ena tiko vua e dua na ititoko. Baleta ni ra sa lecava o ira na iyaloyalo ya, era sa via vakatubu ca na gang nei Kora. Era sa guilecava tale vakatotolo o ira ni Kalou e nodra ivakatawa. Tukuna o koya, okay, meu vakaraitaka o cei au sa digitaka. Ni basika mai na ititoko ya, sa digitaki o Eroni. O Eroni me mai vakatawa lailai. Veiqaravi ena ruku i koya na ivakatawa levu. Koya e dabe tiko mai na tent of meetings, na ivale laca ya. Me vakaraici ira tiko na Isireli. Ko era tuberi tiko qo me vaka na sipi. Ke ra sa guilecava. Okay, mo ni nanuma nikua. O cei e nomuni ivakatawa tiko. Ka digidigi o koya, o cei me matanataki koya tiko ena kemuni maliwa. Na nona ititoko sa na biu toka na kato ni veiyalayalati. Vakananumi ira ni Kalou e nodra ititoko. Nona ititoko e toka oqo. Ratou vakaitavi tiko kina o ratou Eroni. Me caka ratou cakava na cakacaka ni nodra liutaki tiko na sipi ki na vanua yalataki. Ya na vuna so na gauna e laurai tiko kina na ititoko ni Kalou. Ni vakayagataki tiko na vosa ya. Okay, au nuitaka ni sa na matata na vakasama ya, tou toso tiko yani. Ya na vuna ni tou lako mai na Same 23, tikina e 1. Kaya o Tevita, a noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Sega ni ka vou na vakasama ni tukuni vakatawa. Vei kedatou sa lakova vata tiko mai na vuli, na vosa ya sa biu toka mai na tent of meetings. Kalou e nodra ivakatawa. Era sega ni raica na nona ititoko. Eratou nona ititoko tiko ga o ratou Eroni me ratou cakava na cakacaka. Ena gauna era via veileti kina. Okay, vakaraitaki ke. O cei e digitaki. Ya na vuna davo toka kina na ititoko me vakananumi ira tiko. Sega wale ga ni me veiliutaki o Eroni. Me ra kila o ira. O koya e nodra ivakatawa. Qo na nona ititoko. E dusi tiko na ititoko oqo ni tawa tiko i loma ni kato. Ki na nona na basika e dua na ivakatawa ni sipi. Ko e dusi koya tiko o kato. Eda sa lakova mai na vica na macawa sa oti. Au sa nuitaka ni o ni na taura lesu tale tiko mai na noda veitalanoa tiko. Na kato e vakatakarakarataki cei? O koya e lako mai ya, o koya e maroroya na ivunau baleta e nona vosa. Vatu raraba e rua ena sega ni veisautaki. E vola ni vunau biuta ke o Mosese ni vakamacalataki koya. O koya tiko ga na madrai vakalomalagi oqo. Tou a tara tiko mai na bogi. Koya tale ga e nodra ivakatawa levu. Sa laurai tiko o koya na ititoko e tawa tiko e loma ni kato. Ena tukuni koya. Okay, dabe tale dua na yasana tou lakova tiko mai. Kauta tiko mai qo na slide ni veimataqali yaca a vakayagataki me na vale tabu. Kedatou a tara tiko mai na siga. Ia me ra cakava e dua na vale tabu me noqu. Tent of meetings, kedatou sa tara, e lali vakatawa o koya. Meu tiko kina ena kedra maliwa. Vosa vavalagi tukuna tiko qori, then have them make a sanctuary for me, and I will dwell among them. Okay. Na vosa koya vakayagataki tiko qori na mikdash. Okay, mikdash. Kedatou a raica na siga ya, e rawa ni kena ivakadewa tiko qori, kena ibalebale na palace. E dua na vale vakatui, e vale vakaturaga. O koya e mai liutaki ira tiko qo me se mai dabe ena kedra maliwa. O koya e sega wale ga ni Kalou me nodra Kalou. E qo na nona vale vakaturaga. E sa via tukuna vei ira ni o koya e nodra tui. A taura? E sega wale ga ni nodra Kalou. E nodra tui. ka nodra ivakatawa. Kedatou sa raica tiko mai ya. Okay, sa na vukei kedatou tiko na vakasama ya. E tui, e ivakatawa, e nodra Kalou. Au tokaruataka tale, me tou bera ni tou na lai tinia. E via tukuni koya tiko na Kalou ni o koya e ivakatawa, koya e nodra tui, ka nodra Kalou o koya. Na vale tabu tou sa tara tiko mai e ivakatakarakara kei cei ena kedra maliwa oqo. Vakatakarakara ni dua na vale tiko mai lomalagi. Se vakatakarakara ga ni yaloyalo ni nona cakacaka na Kalou kei na nona tuvana o koya na ituvatuva ni nona veivakabulai vei ira na nona tamata. Okay. Au nuitaka ni sa na matata tiko na vakasama oqo ni tou sa na lako curuma tiko. Ia na vuna, lako mai na Joni wase 10 ena tikina e 11. Sa dusi na ititoko me vakatakarakarataka na cava? Tent of meetings. Sa semai koya ki na ititoko. Sa mai tukuna o koya na gone, oi au na ivakatawa vinaka. Sa solia na nona bula na ivakatawa vinaka ena vukudra na sipi. Vakatawa ena toro tiko e dua na ititoko. Sa vakaraitaka rawa mai o koya mai na vakatuvatuva ni vale ni veitavaki, the tent of meetings. Ni o koya e nodra ivakatawa. Baleta ni ra sega ni raica rawa tiko o ira kei vakatawa o koya ena tiko na nona ititoko me vakayagataka tiko o koya na nona cakacaka. Me vaka tukuna na Kalou vei Mosese, ko na ititoko sara ga oqori, lako lai vakayagataka, lako lai vakayagataka. Eratou sega ni raica rawa kina o ratou ni ratou veiqaravi tiko oqo o Eroni kei na nona matavuvale ena vuku ni Kalou levu oqo. Koya e nodra ivakatawa, e nona vale tiko mai oqo na tent of meetings, ena vale tabu oqo, me wanonovi ira tiko na nona tamata. Ke ra sa guilecava tiko ya, e dusi cei tiko? Sa basika oqo na ivakatawa levu. Koya ga ko na kena ivakatakarakara na vale tabu ya. Qai tukuna tiko na vakasama oqori, o koya nodra ivakatawa levu na sipi. Sa dusi koya rawa tiko na ititoko, sa davo tiko na loma ni kato. Ia kato oqo e dusi cei? Ena tiko nona ititoko me veiqaravi, ena nona vakauti ira tiko na nona sipi. Au sa nuitaka tiko ni sa raica na iyaloyalo oqo. Au sa nuitaka tale ga ni sa na marautaka tiko mo yaco mo dua na nona sipi na ivakatawa oqo. Okay, rogoca. Me vaka na vosa au sa kaya oti mai liu. Ratou mai vakatawa toka o ratou o Mosese, o ratou o Eroni, ratou veiqaravi toka i kea. Nodratou tiko na ivakatawa ni sipi, nodra na kai Palesitaina na gauna ya. Tiko ira shepherd lalai, ira vakatawa lalai. Era yadra voli tu. O ira vakatawa lalai qo, o ira dau soli tukutuku se ripote vakadua ira na macala ni veiqaravi ena vanua ni vakatawa sipi. Soli ripote tiko ira vua na ivakatawa levu. Vua na ivakatawa levu. Solia toka ira nodra ripote. Okay, raica qo. Iperiu 13, tikina e 20. Ia na Kalou ni veivakacegui, o koya ka kauta tale mai na mate na noda Turaga ko Jisu, na cava? Litiana? Meli? Nodra ivakatawa levu. Na nodra ivakatawa levu na sipi. E ka vou na ivakatawa levu qo? Sega. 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 Koya sa vakaraitaki, koya sa vakaraitaki koya makawa tiko mai na ilakolako mai na loma ni lekutu, na tent of meetings. Dau dabe tiko mai kina na ivakatawa levu qo. Vakaraici ira tiko na nona qele ni sipi. Sa qai talai iratou tiko na vakatawa lalai. O ratou o Mosese, o ratou o Eroni. O ira na qase. Mera lako yani. Mera qaravi ira na sipi. Lesu tale mai. Ra solia mai na ripote i ke. Na gauna ga ra via vorati iratou kina na ivakatawa lalai, duri sara ga mai o vakatawa levu. Waqa na nona cudru. Na cava ni sega ni vakarorogo kina vei iratou na vakatawa lalai qo? Biuta toka kina na ititoko me vakananumi ira ni Kalou ko e liutaki ira, kena ivakatakarakara ni veika kece tiko qo, ko e dusi koya tiko na iyaloyalo ni vakatawa me maroroi iko. Yaloyalo ya da raica kece tiko qo ena loma ni vale tabu. Okay, kedatou sa na curu i vei nikua? Rogoca qo. Vakatakila 5. Talatala Lepani qai lai vakamacala vinaka tale ke ni sa yaco mai na gauna ni nona vosavosa mo kaya na vola ni Vakatakila. Ia kemuni sa lesi keimami me keimami tui. Qo keda ka lalai. Me keimami tui, me keimami bete tale ga vua na neimami Kalou. Ia me keimami na lewa tiko e vuravura. Sa taura? Tukuna o koya, meda tui, meda bete. Tui levu se tui lailai? Tui lailai. Okei, bete levu se bete lailai? Lailai. Lailai. Bete lailai. Baleta na cava? E via bete levu? Bete lailai. Na Kalou. Ai, bete levu sa tiko i cake, sa lai vakarautaka dua na tikina. Sa taura. O koya na noda tui levu, kedatou ko na ka lalai tou veiqaravi toka ga qo. E tukuna vaka o koya, o keimami, o keda, meda lewa tiko ga i vei? Da lewa i vuravura. All right. Sa totoro na vakasama ya. Kena ibalebale, vakanananu qo e kauti kedatou lesu tale tiko ki na vale tabu. Ni o Jisu na vale tabu qo. O koya tukuna vaka, dou cakava e dua na vale tabu me noqu, na Mikdash. Mikdash, a palace. Na gauna qo ni tiko koya na itikotiko vakaturaga, tiko qo na nona Mikdash. O cei soti me ratou mai vakatawana tiko na itikotiko qo? Eda matabete, eda veiqaravi tiko ena loma ni vale tabu qo. Se au na vakayagataka na kena vosa, keda na ivakatawa, eda veiqaravi tiko i ke ena vuku i koya na iVakatawa Levu. Koya e talanoataki ni nona ititoko a biuta toka o koya na kena ivakaraitaki ena loma ni kato ni veiyalayalati. Okei, na iyaloyalo tou sa mai raica qo. Iperiu wase 7 tikina e 1. Ia ko Melikiseteki oqo sa tui Selemi, a bete ni Kalou cecere sara. Okei, ni o wilika tiko mai na Iperiu wase 7, qai lai vakawilika mai. Yaco mai ra sa qai tukuna tiko na tikina 17, ni sa tukuna ko koya, o iko na bete tawamudu me vaka na ivalavala i Melikiseteki. Vosa tiko mai kina tikina 14 o Paula, tukuna vaqo o koya. O Jisu, o koya sega ni lako mai o koya mai na yavusa i Livai. Na yavusa ya, koya e vosa kina o Mosese me ra bete. Ia o koya lako mai na yavusa i Juta, yavusa turaga. Sa qai mai yaco o koya me noda bete. Me sa noda bete levu, kena ibalebale sa bete mada o koya, qai cava, qai tui tale. Okei, au taroga tiko nikua. Meli, e ka vou se ka makawa ni noda bete e noda tui na Kalou? Makawa. E ka makawa. Yaloyalo ni vale tabu. Sa taura. Yaloyalo e tiko mai loma ni vale tabu. Na nona veiqaravi. Sa mai vakaraitaka toka o Jisu. Okei. Na iyaloyalo kedatou sa mai raica nikua. Ni lako mai na vale tabu, o Jisu e sega wale ga ni noda tui. Koya e tiko na Mikdash qo. Na vale tabu qo. Na palace. O koya e noda parofita tale ga. Ko na parofita koya eda mai tarava vakalailai na vica na bogi. Bogi rua se tolu beka sa oti, e? Au na vakatubura e dua tale na parofita mai vei ira na wekadra me vakataki iko Mosese. Au na vakacuruma noqu vosa ena gusuna. Okei. Kila o koya na yalewa ena Joni wase 4. Au sa qai kila sa dua na parofita o kemuni. Parofita o koya e dau domo ni Kalou vei ira na tamata. Me tukuna o koya na loma ni Kalou vei ira na tamata. Ni basika tiko mai o Jisu, e sega wale ga ni tui o koya. E sega wale ga ni parofita. E dua na role e tara tiko o koya. E noda cava? Bete. E noda bete levu o koya. Yaloyalo kece ya e tara tiko mai na vakasama ko sa tou vakatara nikua. E nodatou ivakatawa levu tale ga o koya. Sega wale ga ni tui levu, sega wale ga ni bete levu, sega wale ga ni parofita levu duadua. O koya ivakatawa levu duadua tale ga. Ra veiqaravi na ivakatawa lalai e rukuna. Sa rauta me mai vosa na Vakatakila wase 12 tikina e 5. Tukuna tiko vaqo o koya, sa vakasucuma ko koya na gone tagane sa lesi me lewai ira na veimatanitu kece ga ena ititoko kaukamea. Nanuma na Same wase 2 tikina e 9. Lesu tale mai ke. A sa kau yani na luvena vua na Kalou ki na nona itikotiko vakaturaga tale ga. Na gauna qai kau kina na gone qo, sa kau rawa tiko qo na tui, sa lako qo na parofita, sa lako tale ga qo me lai noda bete levu. Tukuna o Paula, e noda ivakatawa levu tale ga na sipi. Ya na vuna da bula tiko nikua e ke, se cava na itavi da dui qarava tiko, se cava na itutu ni veiliutaki e soli vei keda. Eda tui, eda bete. E ka lalai toka ga, e? Eda tui. Tui lalai toka ga, qarava toka ga so na itavi lalai toka qo. Ko sa ra da veiveitalaqa cake, eda via nanuma da sa cecere. E cecere ga ko e dabe tiko i cake. O keda da vakatawa lalai wale toka ga. Soli ga vei keda da yadravi ira tiko ga na sipi, e? So whatever your responsibilities, always remember that we are guest authorities, serving for a time, for the pleasure of our Lord. They're looking after people and projects we do not own. So with that in mind, ni tiko ya noda vakasama, e dodonu me kauta mai na noda lokomi, solia vei keda na yalo malumalumu, na yalo ni noda vakila ni tiko tale e dua e overseer, e ka levu ko raici keda tiko. Ena vakasama oqo ni da rai tiko ena loma ni kato, iko na raica tiko kina na nomu ivakatawa levu. Ko na vakadeitaka o koya me maroroi iko ena gauna dredre, gauna veilecayaki. Okay, da lako curuma. Ena gauna au raica tiko kina o yau na iyaloyalo ni vale tabu, dau vakacegu na lomaqu. Se vakacava na gauna ni draki ca, vakacava na bara ni vatu, na sukusukura kei na voravora ni lakolako. Se vakacava na mavoa ena tarai au na ilakolako oqo, vakacegu na lomaqu. Niu raica na itukutuku ni vale tabu, e noqu vale tabu o Jisu. Sega wale ga ni noqu vale tabu, e noqu tui o koya, e Salem o koya, e noqu ivakatawa o koya. Koya wai me savuya na bula druka kei na yaluma oqo. Koya na buka waqa ni cabocabo ni soro ena vanua mai ciqomi kina me dua e sosomitaki au. Koya tiko ga na rarama e veivakararamataki oqo. Koya na ka boi vinaka e ciqomi kina na noqu kere loloma vua na Kalou. Koya tiko ga na madrai ni bula. Koya tiko ga na kato ya. Koya ga na ivunau ya. Na ititoko e dusi koya. Ia o koya na nodra ivakatawa levu na sipi. Sa na solia vei kedaru na bolebole, solia vei kedaru na yalo ni vakacegu, solia vei kedaru na veivakadeitaki ni Kalou ena wanonovi vei kedaru ena vanua daru bula voli kina. Ni raica na veiwekani, na iyaloyalo ni vale tabu. E levu ni iyaloyalo e serau totoka. Me vaka au sa kaya oti, e sega ni rawa ni vakatara beka na gauna meda seresere lako vakamatailalai. Ya na vuna au kerea kina na nomuni veivosoti ena vica na macawa sa oti, ni da na mai raica wale toka ga keda e dua na mini series ni vuli me baleta na vale tabu. Na ka lelevu wale ga ko me rawa ni vukei keda meda raica kina na talei ni iyaloyalo ni Kalou oqo ki na noda bula. Sa rauta baleta tukuna o koya vei ira na Isireli, koya e nodra tui, e nodra Kalou o koya, koya e nodra ivakatawa, koya na sotavi ira ena nodra viakana, na nodra karamaca, na nodra duka e savu ira. Koya e mata ni katuba, koya e nodra cina, koya e ka boi vinaka. O koya e ka qima ga, ratou dau kaya na bucabuca qo, ka qima. Taro wale ga tou na veiveitalatala toka kina nikua. Ena nomu dabe toka qori, eda lakova tiko mai na vuli ni vale tabu. Taro iko na taroga, o cei e nomu tui? Mikdash, na palace. O cei e nomu tui tiko nikua? O cei e dabeca tiko na idabedabe vakaturaga ni bula qori? O cei e vakatawa? E vakatawani iko tiko na sipi. O iko tiko ga se o nuitaka tiko na ivakatawa levu qo na chief shepherd me maroroi iko ena gauna dredre, veilecayaki eda sa lako curuma tiko oqo. Au via vakaturi Jisu vei iko me nomu turaga, me nomu asylum, me nomu idrodro, me nomu vu ni rarama, me nomu ka boi vinaka mo boi vinaka kina. O koya me madrai tutu ga e matamu, the continual bread. Koya me bese ni parasa me vukei kedaru, me daru ilovi kedaru ena so na ka e gadrevi me vakadodonutaki. Daru ciqomi koya ena nona sa bole me taura na nodaru itutu. Daru ciqomi koya ni o koya na mata ni katuba ni kena kilai na veika titobu me baleta na loloma ni Kalou. E wekani, da sa mai vakacavara toka. Ena bogi nikua, da sa mai vakacavara toka nikua na ilakolako cake tale ni walk of cava? Faith. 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 Have faith in God. Come what may. Na wekaqu, have faith in God. Totoka na iyaloyalo da mai sarava. Vakaraitaka na Kalou na nona loloma. Courage. Na grace qo. The work of grace, siro sobu mai kina o koya. Mai sotavi kedaru. Sureti kedaru. Me kauti kedaru cake tale tiko o koya. Ena walk of faith. O koya e cakava na cakacaka. Kedaru ka wale ga daru cakava, daru laiva vei koya na nodaru vakararavi kei na nodaru vakanuinui. Me leqataki kedaru o koya. With that, I say all the best and God bless you. Ena nomu vakatulewa mo digitaki Jisu me nomu ivakatawa levu, me parofita levu vei iko nikua, me domo ni Kalou, na nona vosa tiko. Ka bete levu tale ga ni daru waraki koya tiko ena siga na lesu mai kina me nodaru Tui, me kauti kedaru ki na vanua vinaka e sega na kena valenilotu, ni sa kena valenilotu ga na Kalou kaukauwa. Sa noqu masu me vukei kemuni na Kalou. Emeni. Emeni. Nikua kei na veigauna. Emeni. Ko tiko. Vinaka vakalevu. Emeni. Emeni. Au sa vaqiqica lesu yani na polo ni vuli eda a vuli tiko mai kina ena vica na macawa sa oti, niu sa mai cava eke. Na vale. Vinaka vakalevu qasenivuli, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Au vakabauta ni da marautaka na itukutuku e mai veiwasei tiko kina na tamata ni Kalou vei keda ena bogi vinaka nikua. Me vaka ga ni sa tukuna tiko oya na turaga qasenivuli, ia ka dina taucoko. Emeni. Me cava tiko kina nikua na nona taura tiko na vuli ena vale tabu. Ia, dua tale na macawa vou keda na lako curuma tale tiko yani me vaka na ka sa vakaraitaka tiko na turaga qasenivuli. Rau sa na qai, rau na ya tolu tiko na siga na macawa mai qo vata kei na turaga ni talatala. Ena vuku ni kena tosogi tiko, ena vuku ni kena wasei tiko na itukutuku vinaka ena vatavata ni veiqaravi vinaka oqo. Pastor Navi, vinaka vakalevu na itakitaki vakalomalagi me veiwasei tiko kina vei keimami ena bogi vinaka. Ni se bera ni dua na noda masu, se bera ni masu na qasenivuli mai na bucabuca Rewa. Dua beka vei kemuni na lewe ni vuvale tiko ena yakavi vinaka nikua e gadreva me vakaraitaka na vinaka ni Kalou ki na nona bula ena loma ni lima na macawa sa oti. Keda sema tiko mai na itukutuku ni vale tabu, na solia na gauna oqo. Kevaka e dua tiko e gadreva me vakaraitaka dua na ka, ni se bera ni masu na turaga qasenivuli e sema sara tu mai na bucabuca Rewa. Vinaka vakalevu, Master Sevu. Master Navi, dua ga na vakavinavinaka mai vei keitou. Au vakavinavinakataka na vuli e mai taura tiko, e yalodina. E vakararamataka vakalevu vei au na Vola Tabu, na bibi ni vale tabu. Au vakila na noqu tamata volavola ca. Ia ni vakaraitaka na Kalou oqo e sega vakadua ni veisau. Kena loloma levu e vosota tu vei keda. Au vakavinavinakataka ni sa qai kamikamica ga mai na noqu wili Vola Tabu, i liu sa se sega ni rawa ga ni dau wili Vola Tabu. Au na wili ga au na moce. Au na wili ga au na moce. Ia oqo sa qai lako tiko oqo meu wili. E sa qai matata tiko mai, au qai taura rawa tiko. E cava e tukuni kina oqo, se cava e yaco kina oqo. Master, au vakavinavinaka vakalevu vei iko. Vei keimami na, vei au mada ga sa qai tekivu lotu tiko yani. E dua na ka levu na nomu dredre mo wilika na Vola Tabu. Ia, vakavinavinaka na vuli oqo. Au gadreva, au kila ni na caka vakalevu na vuli oqo ena vukei keimami na wilika na Vola Tabu. E There's more meaning to just reading the words. Emeni. Emeni. Vata kei na nomu matavuvale. Na nomudou yalodina tu baleti keimami. Vinaka vakalevu. Sega ni dua tale na niu tukuna tale na ka meu express-taka kina na noqu vakavinavinaka. Au vakavinavinakataka na Kalou oqo, na kena, na nona maroroi na nomu bula. Au kila e se levu na ka mo wasea vei keimami. Ia au vakavinavinakataka na Kalou ni keimami sotavi kemuni. Me tu ga na nomu gauna vata kei na Kalou. Keitou na masulaki iko tu ga. Vakavinavinaka vakalevu na vakavuvuli iko cakava, e sega e so na vanua eda saumi kina. Ia iko yalodina tu na nomu cakava, qarava tu na nomu itavi na veibogi. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, sister. God bless. Vinaka. Vinaka. Dou sa na sema sara na noqu bucabuca rewa. Pastor Nani. Meli. Meli, vei tukuni toka. Meli. Sega, Master, au gadreva ga meu vakaraitaka noqu vakavinavinaka, au kila niu calata e va na ulutaga. Ia na loma ni veiulutaga kece me yacova tiko mai na yakavi nikua, vakavinavinaka ni vua na qasenivuli. Au sa levu na vica na vuli ni vale tabu sa lako curuma oti mai, ia oqo au marautaka ni keitou veiwasei tiko vata kei iratou na sega ni lotu, ka ratou dabe tiko vata kei au, ka ratou dau vakarorogo tiko vata kei au, me rawa vei ira me ra tukuna ni noda vakabulai e tiko ena loma ni vale tabu. Emeni. Emeni. Da marau, vakavinavinaka kina, au marautaka tiko na nona caka vuli na qasenivuli. Marautaka sara tiko vakalevu baleta au vuli tale ga kina vakalevu. Kena ikarua, noqu marautaka ni rawa ni vakararamataka na nodra rai na wekaqu ko era mai dabe tiko vata kei au. Kilai vica me rawa ni ra vulica tale ga na vosa ni Kalou vata kei au, me rawa ni keimami wasea vata tiko. Au sa vakaraitaka tiko na mataka lailai vei iratou ena neitou veitalanoa tiko ni o yau duadua tiko ga ena loma ni noqu koro. Au kila ni kila vinaka tiko Master Nani. Ia ni veisureti tiko na vica na gauna keimami veiwaseitaka tiko na itukutuku oqo. Au marau, vakavinavinaka kina vua. Kau vakavinavinaka levu sara vua na Kalou ni rawa ni vakarautaka e dua na tamata tabu saka yani. Me rawa ni da veivuke ena kena vakarautaki tiko na noda bula ki na nona rairai. Vinaka vakalevu qasenivuli. Sa neitou masu vakamatavuvale me na sobu tiko na veivakalougatataki ka vakauasivi. E levu tiko na veigauna vinaka ni veiqaravi sa tu qo e matamu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, brother Meli. Vinaka vakalevu, Master. Vinaka, sa dua noda masu. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka na Kalou. O ni Kalou yalodina ena dela ni neimami sega ni dau yalodina na tamata. O ni Kalou dau vosota vakadede ena dela ni neimami sega ni dau vosota toka na dredre keimami lako curuma. Keimami sa dau via kolotaka na itawelu. O ni Kalou rarama, me mani vakararamataki keimami ena gaunisala butobuto, batabata, ivalavala ca keimami taubale kina. O ni boi vinaka me ologi na neimami boi ca vakasisila. O ni keimami madrai me sotavi kina na viakana ni bula vakayalo, vakayago, ena ilakolako ki na nomuni matanitu. O ni neimami vakatawa levu na Kalou. O ni maroroi keimami. O ni vakatara me keimami bau mai tovolea toka mada ga so na ikanakana ka idivi ni nomuni matanitu eke. Sa matata tiko na idusidusi na nomuni vosa. O ni a cavuta me vakavukui keimami ka vakarautaki keimami ena ilakolako oqo. Kemuni na wai sotavi kina na karamaca ni bula oqo, e vui kina na duka, ka me yaco na veisau me ra kila na wekai keimami era bula wavoliti keimami ni sa duatani na irairai era na raica tiko vei keimami. Kemuni na Kalou, ni mai tu vakarau mo ni mai colata na neimami bula druka kei na yaluma, na ivalavala ca ka kena isau tiko na mate. Kemuni na matanikatuba. Mo ni sureti keimami ka tavaki keimami ni lakolako ni vakabauta me tekivu me keimami gole yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na neimami vale tabu. Na vale tiko kina na neimami vakatawa levu. Vinaka vakalevu na mikdash qo. Keimami vakanamata mai ki na vale tabu ni vale vakaturaga. E dabe kina na Tui. Ka na lesu tale tiko mai me kauti keimami ki na nona matanitu. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou. Ni rarama tiko ga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veibula vakayadua ni sa tara. Mo ni na vakarautaka me na yaga kina na nomuni cakacaka. Ka vakarautaki tale ga me lewe ni nomuni matanitu. Sa voleka tiko mai. Au masu ena vukudra na taciqu, keimami veisemati tiko ena vica na macawa oqo. Mo ni tara na nodra bula na Kalou, ni vukei ira me ra qaqa tudei ka rai vei kemuni. Keimami sa tataunaka tale tiko ga na nona bula na italatala. Sa na mai veitokoni tiko ena vatavata oqo ena macawa ka tu mai. Ni laveti koya tiko na Kalou me qaqa. Keimami sa dulaki koya ena kemuni serau. Me na yaco na nona bula me isuai ni nomuni cakacaka. Ka waqa ni vakalele yalo ki na nomuni matanitu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. O ira kece era ogaoga tiko ena vatavata oqo, ena vuku ni kena vakaleleci na itukutuku. Vei ira na luvemuni. Tafi duidui era dui oga kina. Na nodra gauna, na nodra iyau, na cakacaka era veivuke, na nodra kila. Keimami sa masu mo ni vakalougatataki ira ena nomuni gauna sa donu, ni sa kila tiko na Kalou. Vinaka vakalevu sara nomuni sa rogoca neimami masu, vakasukai keimami ena bogi nikua. Kauti keimami tale mai na gauna sa loku me keimami na sota tale kina. Tomani tiko ga na veivakararamataki, veivakarautaki mai na nomuni vosa. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro, neimami iVakabula talei dina duadua ga. Emeni. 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 Au na kerea na turaga ni koro, kerea na duru lotu.